Che vlog. Eccolo. Vai! È vero. È vero, ma anche secondo me. Sta cercando di guidare sul limite, secondo me, per fare il tempo, perché non sta facendo quello che... Aia, però guida pulito, sì, però ha preso la gomma. Tranquilla, pulito. È Kubica, eh? Sta strafacendo Kubica. Sta stravincendo Kubica. Occhio! Madonna, ragazzi. Ha stravinto, sì, che differenza. Eh sì. Kubica ha vinto. Vinto, l'ha ammazzato. 5 secondi.